Ripengrang, rimchaksoa jangtai gitalgipa video-ona. Ian da·alde gallery-o rona gita iba·ra bilsa. Ian angni video-rang upload ka·a dongjanike skanggipa ong·taigen video upload ka·anide. Background-rangko niatbo. Namkalangenjok gallery tariate. Iade gital ong·eming rongrangkoba ching·e nikenga. Re·babo limila nide nitokalaijok. Da·o iarango net kana am·enga, netrang kakujaenga. Video-rangkoba upload ka·na man·ja. Ode video-rang tarianaba somoiko man·ja. Adikeming ian skanggipa ong·taigen angni YouTube-o upload ka·ade. Maihogen, anga an·tangse u·iaijok. Na·simangna video upload ka·atna man·janikide. Darangba angni gimin u·ijamo. Soljokja aro phone-rangba on·tisa komjori ong·a. Video quality-rang namja. Dakenggiminba da·alde ka·ataengaha. Video-rangni giminde mamungko jajrengjajok. Gisep gisep degen ka·ate rosa ong·aia. Video-rang salanti upload ka·na gitaba angni video-rang tarian dongja. Uni gimin views-rangba tang·doja aro subscriber-rangba tang·doja, iarangnaba rata video-rang tarinaba. Niangbo video-ko. Na·simangni dakchakaniko nanga. Na·simang angni video-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·eming mande sikarangnaba share ka·roatbo mo. Nikgijagiparangba nikchina. Bye bye, sakantinan video-ko inon bang·ataenok.